Pujalo monit ta langrai jalo, amonit abang la-an thang theji bon pujalo he. Amat dun jujalo. So that was my biggest mistake. Ekeng ana damune la kesak ana suping na suping an Bijoy sitame. Hana jinso dun hupo hedi. Ha aphi abang ke, bang sar sar palamthe asonsi sangprot epi avo emek nangkangthok. So, hello family, angton hanta ajo ke me kardom lapen abang he. Ane laso video abang ke isi ningduk meme alam lapen abang ke. A video abang ke mane neli abang he semar dunde lapuson jal he, amatsi aphrang neli ta hedi a condition abang isi avelo, ane la abor langne he, abor langne kepho ason tholo, a condition abang kepho amatsi neli ta a video abang semar nangkoklo, la non abor langne kepho a condition asonsi hedi, lason thotlo, same a condition lo, aphrang neli ta kepho hedi. Alam abang lapuson jalo, alam abang ke, aphrang neli ta hedi risomar akul, ha Delhi achongdat dam dam pu jalo amatsi halaso ahut hedi, risomar lang amatsi hem pen ta epo pai atum ta hedi ajat ta mane nangripi un-e, ajat ta nangnampi un-e detlo amatsi neli ta laso somoi abang ke emethang rong ajo ta ajat akam ta ave lapen abang ke mane kachoklem dunji ta mane thekthelang amatsi hedi, amatsi ha Delhi arongsopi along mane kachongdat dam, lapu jirpo atum alongsi kedunlo amatsi hadak kedun-et ajat-et pen along apar ke 1 month bak dolo neli hedi, akam klemtang he, anpar salary ta nanglonglo ajatlo lapen abang ke la 1 month a salary apoisa apot abang hem nangpathai bomlo, nangpathai bomlo amatsi 5 months lo bon ho, 5 months kam klemlo anpar ke halaso ahut neli ta phone avedet mati di amatsi, la 5 months ane dam-et abang ke phone chenampo. Jo lapuson jal he amatsi phone namlo amatsi phone nam pen abang ke a phone abang namdetlo amatsi laso ahut hedi mane la non ason lo ho abotor he mane kagorom chitlo halaso ahut he amatsi ha thengpi tibin along dam jo lapuson jal he amatsi thengpi tibin along damlo, mane la netum arum pen abang hedi helo elo, harai aparai pu system he mane helo elo amatsi damjuilo thengpi tibin along mane ke sang sang along kare aphi abang ke are bangpho bon vang he vanglo anpar netum abang ta netum aphan nang kidnap ne chechinine halaso ahut abang netum aphan abang nang kidnap ponpedetsi amatsi phone abang si hedi nangponpidetlo lapen abang ke irideng along atangka lahai anta hedi nangponpilaplo latum. Aphi abang ke, aphi abang neli ta hedi hala phone along do SIM lahai he, SIM lahai hangdun la. Anke hangdunlo, pare SIM abang hedi latum nangtekangdetlo, anke a memory card abang ta hedi hangdun la. Mane la a memory ta nangtekang kok-oi pu jalo, a phone nangponpi, nangponpi noi pu jalo he. Amatsi la a memory abang nangtekang kedetlo, amatsi phone pen a memory abang nangponpidetlo. Anpar hedi hangdun-o le, mane nelitum ta he, mane laso somoi nelitum abang three jon, three jon netum hedi. Three jon lo hadak kesang dam he, amatsi halatum abang ke bangpho, o bangpho sose bangthrok ho halatum abang hedi, amatsi mane netum ta tengdun dut ta un-edetlo. Mane halatum along abang hedi, aresim abang mane dokok, aresim abang kopilo ma pulo tangte hedi hele he, hele dokoklo. Anpar abang mat fight dun haihedetlo halatum along ta he, heli dokok mati di. Amatsi kaphere le he. Mane mo nang-ap tekang lam te. Ne halatum adet abang e state along tanglo mati di. Amatsi yo heli ta otlonglo. Mane lahai alam lo. Mane nanglitum aphan ta hedi che share dun-i pu alam abang lo pulo tangte he family. Lapen abang ke non haladak ke hedi lapu e ho phone he. Phone chesut pon sita hedi lapu nangnelo. Lapu lo pulo tangte hedi bang lapu hala scooty pen lapu vang kodokdok pa hedi pare lapu aphone nangthi pon jok po jo. La-an adet ahin no haladak hedi. La-an amonit haladak ahin no lo jo. La phone ke hedi kaike vang hedi, elingjep along chethap joining haladak abang lo pulo tangte hedi family. Elingjep along chethap join nangpo lapen mo ha room along le ansi use dam thuni jo. La-an adet lo haladak he kaheno he. Lasi haladak ke Achor Bazar puta ke dolo mati di, la Achor Bazar along abang hedi lason abostu angse lo haladak ke, labang along inghudundet lahai he phone kopinene, ha DSLR ta ho, ha laptop ta ho, par ke jo ason mung do-o ladak la Achor Bazar along ajat sita me hedi la kimi e longlelo, kimi ta ke long long he ajat sita la abang along hedi inghudundet lahai ahormu angse lo haladak abang along ke. Lapen abang hedi family, lapen la ilitum la Karbi Anglong pen jongsi hedi angtang kedam atum an hedi isi pen mane kachechiri abang hedi kenangsot abang apirthe hedi. La non ilitum apirthe ason eli hapu hedi henopik an. Lapen abang isi alam non ako ilitum thanam sinang, Borlangne abang hedi kosonsi la alangli kepho ma pulo tangte alangli bang aphan ajinso ajoine lo jo. Alangli kepho nangkok hedi. Alangli ene lapu dam pen evang pu asonte hedi phojok loji. Muthe alangli kajinso kang apotlo jo. Alam abang ke kepho nangkok abang hedi. Okay family, lahenlo, la abang aphan ajinso dun hupu hedi. Ha aphi abang ke sarsar palamthe asonsi, sangprot epi avo emek nangkangthok pu lahenlo jo family. Lasi hedi mane kajinso dun ta he ason do-o. En don atum, lapen alangliphan hedi arnam hirjume hangpidun sinang angton ta, akeng eme daprangji aphan hedi akeng henodaklo pu alangli la alangli video along tame mane kachethan pon mati di, si angton ta arnam hirjume hedi hangpidun sinang, eme daprangji aphan hedi. En to lalo. Ningve video abang ke mane alangliphan akidnap isi kabor-i le he. Ajat sitame alangli akopai kethe pen ajoksi pine nangjok nangjok chit le he. Sita non ephrang epho phedei aphansi ilitum arnam hirjume hangpidun sinang. En don atum lapen abang ke Borlangne video le kopisi kasemarun ma pulo tangte hedi halaso content ta kaprek, ako ne content ta akaprek mati di. Kopi pusi semarun ma pulo tangte hedi kasemardun nangkok abang athe abang lapu henlo. Mane alangli kepho pen ako neli kepho ta hedi isivet hoilo. Mane a condition abang hedi. Mane laso pusi masemarun nangkok. Ante ningve video abang, ante la-an avelo family. Ene ke neli short a video si selampo pu ya le he. 1 minute ma apar chet pusitame ajat sita laso video abang a lens ding ding chet lo ne ke pine ho. Mo nangdiya den ade ho, ane kechokche kelele an abang hedi. Ante to ningve abang ke mek jangpo pulo lapen non a time lo pulo tangte 9:30 sose chet pu bon jo. Arokom lapen hem sorta amek jang-etlo lapen non neli ta emek jang-etpo pu ya lo family lasi. Ante pini video abang la-an avelo. I love you family. Angton anta le ha next vlog along le ante chetong thu pame nang ilitum ta. Bye bye.